Nitwacokereria ringi, muvango ni Kiviaviano na ni kivindi gia kairi na kia muthia. Ni na mutongoria kana muvuri biashara wa kuma kuria Runyenje etagwa Samuel Muriuki, nike mwene kiganda kiria gitagwa Mountain Slopes, na kiria kio kithondekaga njovi iria yo itagwa King Master, iria yo icikene muno, yambiriritie kuria Runyenje, lakini yauka yavingwa nondu wa itumi iria arikia gutwira. Lakini ni kavindari gaka ni nyambirie ringi kuvurwa ni amwe ma andu engi muno kaunti ino ya Embu, na nivo ngwenda mutongoria utwire. Ni nthie direct to my question. Na tikwa ngwitigira ngiaria u tondu kiumia kiri kithirite nirari na MCA Steve Simba, na Steve Simba akimbira ake kuringana na woni wake, ndena meciria ma kiganda giki gikorwo gigicoka kana gigicokereria operations ciakio kiri kio kiri wondiri yake ya Runyenje Central. DC, ngucanio ino undu wa mbere ni gukinyirite ya gukorwo kwina andu, tiga riu ngavana aukire ava na akiuga kiganda ni gikuvingurwa. Kwina atongoria amwe marauga matarenda gikorwo gigicokereria. Wi mukinyire na uvoro uyu? Riu ndeto cia MCA, tondu ingi tukiaria uma, Steve Munene Simba nukoretwo akivita muno atwira kianda gitakavewa barua. No riu kiria kirigua ni na gikiro kingi muno, na ningenda nginya nake MCA ingi akorwo akimenya. No ana mbere ya nginyite vau, MCA mwana tigana nake kiumia kithiru. Kava nie mbari ingi wazi. No aukire kunjaria mithenya itatu mithiru. Ke mwene. Na akingethia, na akimbira riu maundu mau ati nugutigana na ndwi namo. Tondu ani namwandikire marua ma kumuva notice ya ciumia igiri, aombe msamaha. Tondu nani nimbitikitie Mwenyezi Mungu muno, ngimwira ni ankorwo nwa mvoe msamaha, kana na publicly. Nie ni tayari kumwika atia? Kumusamehe, yani kumwovera. Tondu nginya kirikaniro ingi ni very clear ati mundu agakuvitiria, agikwira sorry, ni wagiriire gwika atia? Riu, as of now, nie ke mwene ni wambirire. Kwina handshake already. Wala twarikanie nake atiriri, twarikanie nake atiriri. Handshake teria ekiwe ni President Uhuru Kenyatta mai na Raila Odinga. Yani ya gukenanira kana yani gusameana makosa maria angi mekanirite. Wala ni tayari gwika atia? Yani handshake te ungi ni Steve Munene Simba ni tayari. Nake mwitu ningi twari ava Runyenje vandu. Akimbira ke nuramenyire ati tondu kianda giki marua mothe ni merekire atia? Ni maraumire. Ke ndena thina na ndui. Na kiganda. No ngimwira nake ni amandikire ka document, yani ta kauga kuomba msamaha. Riu kiria ningienda kuuga ni ati ta riu kiganda giki, kuma riu Multi Agency Account yauka yakiva maro, yani akivitukia, na ngavana wa Mbora nake auka akivitukia, na Multi Agency nao ingi tondu ingi acio ni ma ya county. Ta riu ino niyo itagwa, ino riu niyo itagwa single business permit ya kiganda ino. Single business permit. Ino wavitukirue ni county ni iriku, mutongoria? Ino riu, single business permit ni ino. Ndukwa ni mandikia Mountain Slopes Commercial Services. Iyo ni single business permit. Alafu, kwina ingi itagwa alcoholic drinks license. Kwi ingi itagwa alcoholic drinks license. Ni tera ingi manufacturing. Nayo ni ino. Ino nayo yumite waya, nayo kuri cio ti cia county. Guti marua riu maumaga, yani National Multi Agency, ni ta Kenya Bureau of Standard, we na KRA. Lakini aya riu, ino ni county riu iravitukirie. Ino riu ni ya manufacturing. Na niyo riu itagwa, avarukire ndurona yandikitwe. Alcohol drinks license. Alcohol drinks license. Ino riu niyo ni excise license ya KRA. Niyo nayo ni yaumire. Na gikirwa nginya list iri. Ino nayo ni ya Kenya Bureau of Standard. Riu riria akwa riu production document icio cionthe ni mbitukie. Ni mbitukie. Na ni ngwenda kuga twirio ta kwa MCA ni ena thina ringi tondu kuma muthenya ucio twonanie nake, ndanaria kaundu na kanini ka kwonania nake. Tondu tukuririkana maandamano maria mathondeketwe varia Runyenje town, kiganda giki gikivingwa ti MCA Simba ari weka wa barabarari, varwa na atongoria engi magi uteti. Nao makoretwo makiuga atia ndeto igie kiganda giki? Uria ningenda andu merewe ni atiriri, indi iyo atongoria a siasa aria mai vo indi iyo mundu ta MCA waingi twae nake Cecily Mbarire, ti kwa ati wanake ari na thina muno. Kwambiriria ingi gucamburirwa ni MCA akiragwa ati ni kwarega gutonyera kiganda, ati tondu ke ni shareholder, yani maundu ta mau. Yani siasa ni nyamu imwe itangirwa na ni igucaga. Na ni uma korwo ena shares thiini wa kiganda giki. Nikio igucaga atiriri, nginya Moi augaga, "Siasa mbaya, maisha mbaya." Ni siasa ciaragirua tu, na ti kwa ati ciatongoretue ni andu engi. Ni ai Cecily Mbarire, mai na MCA Simba, no riu kwa nenda kuga bau ucio mwicia ni maundu mavituku riu. Tondu ngwiciria ati matingicokera. Muthenya uyu ngavana araya nuraugire kiganda giki ni gikavingurwa. Kiathi giki kiaragiririo uvoro wakio ni kiriku? Kiathi giki, kamende kuga, although, kiria ni ngwenda ingi andu merewe muno, ni ati ona mbere ya ni mwira uvoro wa kuvingurwa, tondu ni ngwaria uguo. Ndici ka DA no mbitikirue, tondu ni ndigua roho yakwa ri na gikeno kingi muno. Na ndigua nginya nina ngeri kwina karwimbo ningicokeria Ngai ngatho nako. Tondu marua maya mothe maumite, na ningiukite kuvingurwa, ni nguga muthenya uria ikavingurwa. Tondu kuria twikire Minister wa Trade, Kariuki, nikio wa ukivingura tariki 25 na ni Jumaine, kiumia giuku. Ruyu. Ruciu. Aya, ti kiumia giuku, sorry. Ni ruciu. Ni riu ya kuvingurwa. Riu, na giuka kuvingurwa, nie no mbitikirue tumine karwimbo kanini tu ava gucokeria Ngai ngatho tondu nigua ni na gikeno kinene muno. Tondu safari ino nthie, yani magerio mama mbitukiririte, ti kwa ati marae mavuthu. Na ti nie rwirite mbara ino ni Mwenyezi Mungu, na mbitikitie ni Ngai uria arathimire riu nginya biashara ino. Na nikio riu ingi tugaga Ndagika 1, ndagika 1, tondu nako kavinda, ndikoragwa ni na kavinda muno ga kwina, no ingi tondu rwa mundu special, mundu ndianeta muvuri biashara wingi ava, no ngugwitikiria ndagika 1, ukorwo. Haya, riu rwimbo ruria ningera gutura ni getha makorwo maici ni ngoretwo nivokete Mwenyezi Mungu maishari makwa, tondu maisha, Mwenyezi Mungu e mbere yaku, ndungi despair. Nona, ta riu yakwa ndirakinyire Kanani, nyumite Misiri, kuma 2015. Rwimbo ruria nienda kwirira Mwenyezi Mungu rwa kumucokeria ngatho ni, "Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, Miaka ingi 10. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho." Aria mari kamerari marakuroria ni magukurikiria, asante sana, ni magukurikiria karwimbo kau. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni ndu giatuma wigue twi kamerari gukorwo kina rwimbo? Riu gitumi gia kwina rwimbo ni andu makorwe makimenya ati nie mundu uria nivokete mucurirere wakwa nginya riria turavitukira magerio ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu rike nivokete tondu safari ino ndiitia ni Ngai uria ndwirire, ni ndingiramikinyirie. Na nikio ningienda tafadhali kwira andu atiriri, ta riu rwimbo ruria rwinagwa ni Ben Kithae rwa andu aria mena wiru, tondu ti kwa maiengi ni andu anini muno. Tondu wa wiru ti kwambiriria ati imunthi, tondu nginya Jesu ke mwene arikia guciarwa, ari guku nthi, ati andu a itura riake mambiririe kumunyururia, makiuga ati, "Uyu ti mwana wa Ngai," tondu ni twici nginya ng'ina, ni twici nginya ithe, yani kindu ta kiu, yani kunyururia andu a itura. Koguo na njira ingi, andu aria makoretwe mena wiru, magicocagirwa ingi ni mundu umwe kana eri, ni magirire kumenya ati riria wambiriria kugia wina roho ya wiru na andu aria, na mundu wingi wona atetheka, ni kwarua na uracaria andu wi kirumi kuma kwi Mwenyezi Mungu. Na mundu aragia kirumi, wanake ndangifaindika. Uvoro wigie kiathi giki uragweta kia ruciu muthenya wa Jumaine gigakorwa giukitwe ni uriku na gigakorwa giku na gigakorwa gitumi kinene muno giki andu i? Gitumi, ngwiciria ingi nduciruti ni ravingura, na ti kwani ni mwitite. Yani ngwiciria ni county government yukite itongoretue ingi ni minister wa trade. Tondu minister wa trade nake ningi urugamirite maundu ma biashara. Riu nike ugauka kukivingura ruciu tariki 25, muthenya wa Jumaine. Yani itagwa official opening. Tondu ta riu ana nduraririkana, nginya president Uhuru niwirigite kuthia kuria Kisumu. Niguo. Ti kwate yani athire kuvingura kiganda kia Nyamburwari na kuu. Unaona? Miaka 10 yukite kiganda giki giaku urakiona va? Kana nuwona ta gigukorwo gicenjetie society ino na njira iriku? Riu nie uria mbici society ino ni kwetethekete muno, tondu ta riu kiganda giki, wana nginya ni na muvango, wana ni naririe na chief wa guku, etagwa Kibaru. Kava kwaria uma. Ni mwariu nake, ikundi iria ciothe ikoragwa cii guku Runyenje sub county group, ta cia atumia. Agerie ku connect nacio cionthe, tondu ngithie na mbere na biashara ya King Master, no mende nginya ikundi icio cia atumia ikorwo igitetheka. na njira ya kuthii kumatethia. Na kiria, yani, nigetha nao itagwa giving back to the community. Nigetha nao matetheke. Thank you. Asante sana, ndikwenda tuvitukie maundu megie kiganda vau. Nuraritie maundu megie uvandi wa miti kana project iria ingi yonthe mutongoria wikaga niguo ikorwo ikimenyeka na njira nene. Riu ningĩenda kwĩrithia nĩ mere atĩrĩrĩ, ũbandi wa mĩtĩ, na nĩguo ngugaga riu mĩtĩ ta riu ĩrĩa mbandĩte, ngoretwo ngĩbanda, nĩ mĩtĩ ya ĩtagwo mĩbaũ. Kwĩ andũ aingĩ ndĩcio ũrĩa mamĩtaga, kwĩ ĩngĩ mĩtagwo mĩbariti. Mĩtĩ ĩyo nambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wayo niĩ, nambĩrĩria kũthoma na mũtigairĩ Wangari Maathai, tondũ mbĩtĩkĩtie Wangari Maathai nĩ my role model. Tondũ Wangari Maathai rĩrĩa aririe mũno mũno ũhoro wa mĩtĩ, na niĩ rĩu nambĩrĩria kwa nĩ biacara rĩ, ngĩthiĩ sector yakwa ya gwaka manyũmba, ta mama ingĩ nĩ namo varu nyenje ta ma ngoroba. Rĩrĩa nathondekire budget ya mĩtĩ, atĩ mĩbaũ, yani mbaũ iria ciaragwa rĩu, mbaũ iria ikoragwo ivana ũguo, atĩ ta rĩu rũbaũ rwa wariĩ wa inji cigana rĩu, tuge inji, yani, ĩta nginya fiti 1 by 1 inch, kĩndũ ta 8 by 1, atĩ rũbaũ rũu rwerua 50 shillings per feet. 50. Aya, ka frame nako, karĩa ingĩ gakoragwo gagĩtũmĩka, frame ikoragwo gagĩtũmĩka kũu, karauma atĩ kĩndũ ta ciringi 25. Aya, kwĩna ikingi iria cingĩ cirũgamagio ũguo, nĩ ũndũ wa gwĩkĩra slab cia makoroba. Ũkathondeka budget ya nyũmba ĩmwe ũguo, ĩkoragwo ĩ makĩria ya milioni ya mbaũ. Rĩrĩa ndathomire kuma kwĩ Wangari Maathai, ngĩmenya nĩ kandĩtonyie sector ya ndwĩ ya ũbandi wa mĩtĩ. Tondũ nyũmba ĩrĩa ndumĩte bado nyenje ngoroba ya mbere, na mũreme nginya nĩ gũcaria mbeca cia mbaũ. Rĩu rĩrĩa mbandĩte ndagĩka ĩno, mbandĩte mũtitũ wa eka ta 3. Na nginya rĩu ĩna mĩtĩ mĩariĩ mũno atĩ mũbaũ ũmwe ona ngakwenda kwendia ta rĩu, kwendia mũbaũ, ndũngĩnyihĩria 20,000. Rũrĩrĩ rũrũ rwaku kana community ĩno yaku nũkoretwo ũkĩmĩthomithia kana kũgeria kũmĩiguithia bata wa ũbandi wa mĩtĩ, mũtongoria? Kwĩ ndĩ na mũbango ũcio wa gũteithia andũ arĩa, yani, kwenda kuonithia andũ atĩ wĩna mũgũnda waku, ta rĩu kwĩ ũndũ thirikari nginya kwĩna policy yaigĩte, wĩna mũgũnda waku ũrutage kasehemu fulani ũbande mĩtĩ. Na kwĩna percentage ĩrĩa ĩkoragwo cikaĩtagwo 10% ya thirikari. Rĩu niĩ rĩrĩa nathomire ũguo, nĩendaga andũ mamenye atĩrĩrĩ, ĩndĩ rĩrĩa wabanda mũtĩ, thiĩ, kangwĩre ũma. Rĩrĩa wabanda mĩtĩ, warĩ wa investment. Ta area ta ĩno ingĩ ya gũkũ gwetũ kũthiĩ nĩ mwena wa rũgũrũ na gũkũ, mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩnene mũno. Na mũbaũ ũmwe wĩ mũriku mũno na wĩ mũnene, na nĩ after about 5 years, atĩ mũbaũ ũcio nĩwakinya nginya 50,000 ũmwe. Koguo rĩrĩa wĩna mĩtĩ 100 times 50, icio nĩ milioni cigana? 5. Rĩu ũhoro wĩgiĩ naguo mĩtĩ ĩno ĩtagwa mĩtũi. Ĩno ũthondekete, kwĩna vandũ ũrambĩrĩte wĩna nursery yayo. Ya? Mĩrangi. Mĩrangi. Ta rĩu ava mũgũnda rĩu wakwa nĩ na nursery ya mĩrangi. Tondũ nginya kũrĩa kĩganda rĩ, vau vakuvĩvĩrĩtie kĩganda, nĩ mũvandu mĩrangi. Nĩgetha rĩrĩa ĩkaneneva biũ, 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 ĩkorwo ĩkĩ improve ndũĩ, rĩera rĩa kĩganda. Na wana vau vakuvĩ rĩngĩ, vaĩ na mũtitũ wa karibu eka ng'ima, wa mĩbariti ona kĩrĩa, nĩ ũndũ wa, nĩ ĩcenjagia rĩera, rĩikara ĩkĩburutagwo nĩ rĩera, nĩ rũkũngi ũguo, improve rĩera mũno. Kiugo gĩaku kũrĩ ndeto ciĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩrĩtie kana ndeto icio cia kũvanda mĩtĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩrorerete, ũroretie kamera yaku nĩ ĩno, nĩguo tũthiĩ na kĩũria kĩngĩ kĩmwe kana igĩrĩ tũkĩnarĩkĩria mũtongoria. Nĩguo nakwĩra, nĩguo atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũvanda mĩtĩ, mĩtĩ mbigucaga nĩ ĩtũmaga mbura, weather ĩkorwo ĩgĩcenjia, yani yagĩre weather. Number 2, nĩ ĩretage, yani, nĩ ĩretage rĩera rĩega mũno, rĩera rĩega mũno. Number 3, ũvandĩte mĩtĩ, na mĩtĩ mĩthemba ya kũvanda, ti kwĩvandagwo atĩ ũguo, ĩ ga spacing ĩrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩ nĩgetha ĩneneve. Mĩtĩ ũrĩa ũvandĩte, wana ũgakinya vandũ ũgĩkũra, wana biacara ũgĩtigana nacio na wĩna mĩtĩ. Mĩtĩ ĩyo atĩ rĩrĩa wendetie mũtĩ 20,000 times kĩndũ ta mĩtĩ 200, nĩ mamirioni ma mbeca. Mamirioni ma mbeca. Koguo rĩu nginya school fees na ndũĩ, kwani Itigakũthumbũra. Ndimenya nĩ gĩtũmaga andũ marega kũmenya. Asante. Atĩ tondũ rĩrĩa ũbandĩte mĩtĩ yaku na yaneneva, ũkĩgĩa na ka, ũkĩhitaji tũbeca, ũkĩendia mĩtĩ ĩrĩ ĩtatũ, Nĩ mbia. Wa ndũngĩthiĩ kũkoba karoni bangi. Thank you, asante sana. Nĩrenda tu kĩũria kĩa mwisho kana igĩrĩ cia mũthia nĩguo tũrĩkĩrie, tondũ namo mavinda nĩ mona nĩ mathirire biũ, mũtongoria. Ĩno wonekana ita igoti rĩ mũno, na tukathoma ngathiti, tukona TV-ri, tukona, tukaigua tumemeri ukiaria ndeto cia kwiwa ciringi, mbeca wairwe ni andu aria ndagukorwo ngigweta, we niwe ukumbira ni ariku. Cira ino igendaga atia, tondu ni andu aingi muno marayuria kiuria giki? Atiri riu. Yes. Cira iyo yekire uguo, kwi mutumia waukire ava, ndici kana yai mivango wa kumbia mbeca, etagwa Faith Kandogo Cing'au, na kuma na guku Miru. Agiuka akikombora nyomba vava kwa Runyenje, ingi irombokete ava Runyenje, aige biashara ya hardware. Arikia kwiga, na maokaga na muthuri wake, na nike manager wa Transnational Sacco umunthi etagwa Rugimba. Marius Rugimba. Magiuka, Faith akimbira ni mukomborithie nyomba, na ngimukomborithia nyomba na murivagia 8,000 wa mweri. Ati Faith Kandogo nake agioka akimbira ati nariva mwaka mugima. Akiriva mwaka mugima. Iyo yari 2010. Aya, ambiriria kwa biashara iyo hardware, na akikorwo aigite indo cia stock ya value ya iguru muno. Agioka akimbira riu ati ke tondu ringi na mugunda wi ava vakuvi na Runyenje, na niguo nginya wina mutitu uria ingi mbarite miti, na ni mugunda ta wa eka 2. Arenda nimwenderie mugunda wa eka 1, na ukorwe, yani, nigetha ati tondu ningi wina residential house, akorwe mwikari wako wa guku Runyenje. Ngimwira ni tayari na tukirathie nake nakuo. Twathie vau mugundari, ona muthenya ucio twathire mugundari, mawana nginya muthuri wake. 2010, Marius Rugimba. Makiona mugunda na makiona ingi nyomba iyo, na ngwiciria ni kwa ingi maukire makimikenerera. Faith Kandogo aukire akimona the following day. Akimbira riu ati tondu ingi arae muinvest mbeca ciake cionthe na stock iyo, ni mu guarantee title ya mugunda ucio. Ngiri kuria bangi, Cooperative Bank Embu. Ni musaini ni ta guarantor, nigetha avewe karoni, avewe karoni, gatonya, mbeca ciike atia? Rwa mbia cigana? Ambite agikova karoni rwa milioni 2, na kwa agreement yetu yai ni mwenderie mugunda wa eka 1 na nyomba iyo milioni 3. No riu bangi ikiuga no nginya yambe muve, yani, riria apeire roni rwa milioni 2, bangi iria maukire gwika inspection, ngi verification ya biashara yake, iuga ikiuga ni amba kuva milioni ino. No ariva wega mieri 6 ya mbere, ongererwe iyo ingi. Riu ingi ni nasaina title icio kwarenganire bangi. Ati, Faith Kandogo uria mbeca ciatonyire account yake uguo. Athie akiruta mbia cionthe, akinaoka, akinakua stock ciake, ava Runyenje cionthe akinaura. Riu ingi ningi na kwatigwa arivage mbeca. Riu aura, vua mweri 1, riria bangi yonire account yake atigwite wana mbeca ngiriva kamweri karia ka mbere, no kwarandikirwe marua. Ngirwa riu naria gwiciria muno uvoro wa runi ruu. Kwamba ngikwendia mugunda uriku? Tondu account iyo yake ndiroreka wana kindu gia kuriva nginya mweri wa mbere. No kwana ni namandikire barua, ngimera riu nie, akwa nukwa nayo wa mbeca na njira iyo, nie nokwa ngwambiria kuriva, nigetha title injokerere, no ana nginarivaga, ninguripota police station, tondu ucio riu ni ta yani ni koni, ira itawa koni. Cira ni yathirire? Riu criminal case niyo yambiririe ingi, yo yambia kitagwa na criminal case. Athitangwa na criminal case, akinde vandu va ruling, akinaura ni igoti. Akinambiria warrant, ikinarutwo, warrant of arrest ikinarutwo. Athie kunyitwa kuria Voi. Voi. Ni ma CID. Na ngitwara kuo nthie nga confirm kana niki. Na ngithie kuo. Riu arikia kunyitwa, aretwe igoti-ri, atuire kiovo kia miaka 3. Umuthi riu e njera miaka 3. Na kuria women prison kuria Meru. Ndagika ino. Tondu ni wa transferirwe riu kuma igoti ria Embu. Mbeca nacio ni ciacoka? Riu, eh? Mbeca ni ciacokire? Riu ucio riu ni criminal. Criminal case, mbeca itingigucokera na criminal case. No nginya riu ingirathie riu step ya kairi, itagwa civil case. Civil riu niyo riu igoti rikaruta riu uamuzi uria mbeca igeka atia, injokerere. Nake Faith Kandogo aoka auga no nginya murume atonywe ndwi cira rio. Na igoti rietikira, tondu ingi maundu mau monthe mekire mewa nake, tondu ingi nake murume ati reply yake araugite ati ni matiganire. No wega ni ati matiganire 2012. Koguo cira no arathie na mbere no ya kairi. Riu cira civil case, njanji uria witagwa, ndirikana ritwa riake. Yani cira ino yatuikire hearing ni ya mweri wa November. Na nio riu ikarika. Asante sana. So cira iyo igoti-ini, nigetha tuvitukie ndeto icio vau. Angikorwo ndeto icio no irathie na mbere igoti-ini. Nimenda ugwete kaundu gaku ka muthia, tondu namo mathaa maria niravetwe maku ni marikirira biu ni ma director akwa, na ndingienda kuvitukia vau, mutongoria. Uroretie kamera yaku, kamera yaku nino. Kiugo giaku kia mwiso? Nie kia mwiso, no korwo riu ningiuria andu tu ekari a Embu onthe na kana Kenya ng'ima. Tafadhali, mundu ni akorwo ena roho, yani ugakorwo wina roho ya kwenda mundu uria wingi. Yani wona mundu uria wingi atetheka, yani mucongratulate. Tondu ni acongratulate ni gavana wa Mbora. Nigetha wana wicarie ndui kirathimo kuma kwa Mwenyezi Mungu. Wanagia na roho ya wiru. Na ni kiu cha mbeni kiria ainaga ati, yani, urarakara ni kiria nonekerwa nu? Warakara niki ndonekerwa ni Ngai? Riu rwimbo ta ruu rukoragwo rwi rwa kuthomithia andu atiriri, riria mundu onekanirwa ni Ngai, ndukarakare we. Tondu nginya Kaini ni watuirirwe ni Ngai, yani, aturage aururaga, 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 yani, ni ta kirumi agire. Nundu wa ndui, nundu wa wiru. Koguo na njira ingi, ukenda gwicaria kirathimo kuma kwi Ngai, korwo wina roho mbega na mundu uria wona ni jirani, kana ni neighbor, kana ni mwikari wa Embu ta guku, wona atetheka na kaundu fulani, kava umukenie nigetha Ngai nake agwike atia? Akwonekanire. Asante sana. Thank you muno, ni nakena muno ni kwigua tondu ndiraisi kana urwa kiveo kingi kia wini ni waina muno vari kivindi giakwa. Ndianaigua mutongoria winite maita mairi vari kivindi kimwe, ni kugeria kunene. Mbitagwa DN Makenge, vau nivo twakinya muthia wa kiviaviano kia umunthi. Ngikwiraga ati ungienda gukiona ringi, no uthii thiini wa Facebook account yakwa itagwa DN Makenge, kana YouTube channel yakwa itagwa DN Makenge, o undu umwe na Twitter account itagwa DN Makenge. Umunthi nirari na mutongoria kana muvuri biashara witagwa Samuel Muriuki Kamaitha, nike mwene kiganda kiria gitagwa Mountains Ropes, na nikio kithondekaga njovi iria itagwa King Master. Nginyagia tugacemania ringi nawe kiumia kiria kingi giukite, korwo wina kavinda karo. Asante sana mutongoria nondu wa kavinda kau. Thank you muno. Thank you muno. Thank you, thank you, thank you muno.